الله أكبر، الله أكبر. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай лелош дерг. Ша везарехь, шен дин дезарехь са догӀийла. Вай дуьйцуш дара доӀа дара, доӀа деш хила волуш волчуьнга хила деза хила долуш долу гӀиллакхаш дуьйцуш дара вай. Вай догӀуш, тахана вай дуьйцур ду хьо паргӀатонгахь волчу хенахь хьо доӀа деш хилар. ДоӀа деш хила волуш волчунна гӀиллакхашех, цуьнгахь хила дезаш, хилаза йиш йоцу гӀиллакхашех цхьа гӀиллакх ду ша паргӀатонгахь волчу хенахь доӀа деш хилар. Вуьштамма ша гаттавеллачу хенахь, ша хӀаллакьхиларг шен кхеравеллачу хенахь-м, жӀарашца Ӏибадат деш верг а, цӀеран Ӏибадат деш верг а, цунна даимана цхьаьнгга АллахӀ Деле ма кхойкхий. Ткъа бусалба стаг муха хила везаш ву аьлчи, бусалба стаг шега тӀе бала беачи доӀа деш, бала ца беачи АллахӀ Дела вицвеш хила везаш вац. Бусалба стаг ша паргӀат волчу хенахь, шегахь цхьа а сингаттам, бала а боцчу хенахь дуьйна АллахӀ Деле доьхуш, АллахӀ Далла хьалха хьесталуш, цуьнга доӀанаш деш хила везаш ву-кх. Баккъала ийман дина хила болуш болчеран сифаташех цхьа сифат ду-кх шаьш паргӀатонгахь болчу хенахь а душна доӀа деш хилар. Ткъа ша гаттавеллачу хенахь бен доӀа ца деш хилар, иза билгало ю а, вай тӀедогӀу хьехамашкахь дийца а дуьйцур ду а, мунафикъ нехан билгалонашех цхьа билгало ю иза. Шега хало еанчарна доӀа до цо, хӀетталца цкъа а АллахӀ Деле доӀа ца до цо, АллахӀ Дела дага а ца вогӀу цунна. Цундела: «الدعاء في الرخاء والشدة». Хьо халонгахь волчу хенахь, хьо паргӀатонгахь волчу хенахь даиманна доӀа деш хилар. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء». Шен бух болуш долчу хьадисангахь вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шега цхьа хало еанчу хенахь, ша цхьана балхо гаттавинчу хенахь, бӀаьрзавеллачу хенахь, ша эццахь доӀа дичи, эцу АллахӀ Дала эцу халонгахь волчу хенахь ша дина хила долуш долу доӀанна шена жоп дала лаьаш верг милла валахь, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша паргӀатонгахь волчу хенахь дуккха доӀанаш дойла цо. Ша паргӀатонгахь волчу хенахь дуккха доӀанаш деш хуьлийла иза, тӀаккха и халонга веанчу хенахь, и цхьана балхо гаттавинчу хенахь, цуьнан цхьана кхерам беанчу хенахь, эццахь дина хила долуш долу доӀа тӀаккха жоп лур ду боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «والعبد الصالح يعرف ربه تعالى في كل أحواله وأوقاته». АллахӀ Делан цӀена хила волуш волу лай и муха хила веза аьлчи, и муха хуьлу аьлчи, АллахӀ Делаца цуьнан юкъахь йолуш хьал муха хуьлу аьлчи, и АллахӀ Дела массо а замангахь, ша массо а хьолехь, цӀахь волуш, ша волуш, наха юкъахь волуш, цӀера ваьлла волуш, цхьатерра АллахӀ Дела дагахь латтош, АллахӀ Дела виц ца веш хуьлу-кх иза. Цо доьху сийлахь волчу АллахӀ Деле а, ша паргӀатонгахь волчу хенахь а, ша ниӀмашкахь волчу хенахь а, иза шега хало еанчу хенахь а, АллахӀ Деле даимана доьхуш хуьлу-кх иза. Ша могуш волчу хенахь доьху цо иза АллахӀ Деле. Ша могуш волчу хенахь хьестало иза АллахӀ Далла хьалха, иштта шега цамгар еанчу хенахь а. Ша къе волчу замангахь АллахӀ Деле доьху цо, шега хьал деанчу хенахь АллахӀ Дела виц ца во цо, хӀетте а, тӀаккха а, кхин а, аса АллахӀ Далла шукур дарехь а, шега хьал деанчул тӀаьхьа кхин а доӀанаш дарехь а са волу иза. Иштта хила волуш волниг мила ву те аьлчи, иштта хила волуш волчуьнца АллахӀ Дела муха хир ву те аьлчи, «كان الله له سميعا قريبا ونصيرا إذا ما وقع في الشدة والبلاء». Иштта волчунна АллахӀ Дела герга хир ву-кх. АллахӀ Дела цо дина хила долуш долу доӀа цуьнан жоп луш хир ву-кх иза. АллахӀ Дела цуьнан накъосталла оьшуш орца ваьлла хир ву-кх цунна. И халонгахь волчу хенахь, и балангахь волчу хенахь. Цундела Юнус-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза эцу чӀарано и виъчу хенахь, хӀинца кит бу-кх иза, нохчийн маттара хӀун ала ца хаьа суна цунах. Эцу чӀарано и кхаьллина хилла, АллахӀ Делан омранца ду иза, иза зуьйш ду иза. АллахӀ Дала и хьалхаваккхар бахьана хӀун ду те аьлчи, Дера дуа, и АллахӀ Далла и баланга сингаттам ша вожале хьалха, АллахӀ Деле чӀогӀа доьхуш, АллахӀ Далла чӀогӀа хьесталуш Ӏибадат деш стаг хилар ду-кх иза. АллахӀ Дала билгалдоккху иза: «فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون». И ца хиллехьара, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь, и Юнус ца хиллехьара, и бала шега бале хьалха, и чӀеран кийрахь болуш болу боданаш ша вожале хьалха, шена тесбихьаш деш ца хиллехьара, къематде даллалц и чӀеран кийрахь вуьсур ма вара иза. Цо хӀун гойту? Цул хьалха шена шукур деш, цул хьалха и бала шена тӀебалале хьалха, шен дика лай хилар бахьана долуш, шега доьхуш хилар бахьана долуш, хьалхаваьккхира ша эцу баланах, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала Юнус пайхамар, Ӏалайхиссалам. Хьасан ал-Басрис боху эцна хьокъехь, цкъа аятана хьокъехь: «ما كان له صلاة في بطن الحوت». Эцу чӀеран кийра ша нисвеллачу хенахь цигахь дина ламазаш дацара уьш. «ولكن قدم عملا صالحا في حال الرخاء». Делахь а, ша паргӀат волчу хенахь, и бала шега тӀебалале ша латта тӀехь волчу хенахь, и вара хьуна АллахӀ Далла Ӏибадат деш вара иза. АллахӀ Далла хаза хила долуш долу Ӏибадат деш вара иза. «فذكره الله تعالى به في حال البلاء». Цундела АллахӀ Дела, цо ша паргӀат волчу хенахь виц ца вина дела, АллахӀ Дала и баланга воьдучу хенахь АллахӀ Дала ца вицвира иза. «وإن العمل الصالح يدفع عن صاحبه», элира Хьасан ал-Басрис, бакъдолуш, ахьа йина хила йолуш йолу, хаза хила долуш долу Ӏибадат, ахьа дина хила долуш долу, цӀена хила долуш долу Ӏибадат, хьо цхьана балане везачу хенахь, хьо цхьана халонга везачу хенахь, эцу Ӏамало, цуьнан беркато хьалхавоккхур ма ву хьо. И Юнус пайхамар эцу баланах хьалхавоккхурх тера, элира цо. وقد كانت وصية النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббасига. Ибн Ӏаббасига вайга къематде даллалц болуш болу бусалба нахана дина весет ду-кх иза. Вайн элчано боху: «تعرف إلى الله في الرخاء». Хьо паргӀатонгахь волчу хенахь АллахӀ Дела виц ма велахь. Хьо паргӀатонгахь волчу хенахь, хьо могуш волчу хенахь, хьайга хьал долчу хенахь, хьо лелочу хенахь, хьо паргӀатонгахь волчу хенахь, хьайга сингаттам, бала боцу замангахь, эцу хенахь АллахӀ Дела виц ма велахьний, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «يعرفك في الشدة». Хьо халонга везачу хенахь, эцу АллахӀ Дала хьо вицийр вац хьуна. Цундела, эца доӀа деш хила волуш волчуьнгахь хила дезаш хила долуш долу гӀиллакхашах кхин цхьа гӀиллакх билгалделира-кх вайна. Иза хӀун дара аьлча, иза дер дара, хьайга сингаттам, бала боцчу хенахь, хьо паргӀат волчу хенахь, АллахӀ Деле хьо доьхуш хиларий, АллахӀ Далла хьо хаза Ӏибадат деш хиларий. Вуьштамма кестнех дуккха масалш далийна сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь, шаьш тулгӀено ластийначу хенахь, шаьш хӀордан кеман чохь шаьш белхалуш, шаьш лийриг хилар шайн билгалдаьлча, шаьш хӀаллакьхиларна кхерадаьллачу хенахь, цара ца доьху, сийлахьволчу АллахӀ Дала ма-аллара, жӀарашка а, кхечаьрга а, цӀенна АллахӀ Деле доьху цара. Иза цундела, хӀетталц, шега бала баллалц АллахӀ Дела дага а ца вогӀуш, АллахӀ Дела хьеха а ца веш, цуьнан ламаз а ца деш, цо тӀедехкина хила долуш фарзаш кхочуш а ца деш, шега бала, сингаттам а беанехь, АллахӀ Дела дагавар иза кестнех гӀиллакх ду, мунафикънех гӀиллакх ду, цундела бусалба стаг муха вала везаш ву аьлча, ша паргӀат волчу хенахь, «АлхьамдулиллахӀ, АлхьамдулиллахӀ», бохуш, АллахӀ Далла шукур деш, «Я АллахӀ Дела, иштта паргӀато, дуьнен чохь, эхартахь паргӀато ехьа суна», бохуш, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Ӏамийна доӀа ду иза, «Я АллахӀ Дела, дуьнен чохь, эхартахь паргӀато ехьа суна, бала ма лохьа», бохуш, иштта вайн элчано Ӏамийна доӀа ду, и бала хьайна ло бохуш, беха бусалба дино ца боху хьоьга. Делахь и бала хьуна тӀебеанехь, цу тӀехь собаре хила боху хьоьга. Цул тӀаьхьа долуш долу гӀиллакх хӀун ду те аьлча, «لا يسأل إلا الله وحده», ша сийлахь волуш волу, ша цхьаъ хила волуш волчу АллахӀ Деле дехар. ХӀунда? «لأن الدعاء هو العبادة». И доӀа долу дела, и ши куьг а бина доӀа дар иза Ӏибадат ду, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болуш долчу хьадисехь ма-аллара, «الدعاء هو العبادة». ДоӀа дар иза Ӏибадат ду аьлла хилча, «والعبادة لا يجوز إلا لله تعالى». ТӀаккха Ӏибадат АллахӀ Далла бен дан мегаш дац, цундела доьхуш валахь, «Я АллахӀ Дела», алий доьхийла ахьа. «فالله تعالى هو المنفرد في الإجابة والعطاء». Хьуна луш хила долуш долу ниӀмаш луш верг АллахӀ Дела ву хьуна. Хьуна тӀе бала, сингаттам хьо зерхьама, бала, сингаттам луш верг АллахӀ Дела ву хьуна. И бала, сингаттам хьуна тӀе дӀаайбург цхьаъ хила волуш ву АллахӀ Дела ву хьуна. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болуш долчу хьадисангахь: وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله». Доьхучу хенахь, рузкъа доьхийлахь, дуьне доьхийлахь, эхарт доьхийлахь, АллахӀ Деле дехалахьний. Хьайн гӀо лохучу хенахь АллахӀ Деле гӀо лахалахьний. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك». Хьайна зе, пайда балур боцуш долчу кхечаьрга ма кхайкхалахьний, тӀулгаш, жӀараш, кхидерг цхьаьнге ма кхайкхалахьний, цхьаьнге цаьргара ма дехалахьний. «فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين». Нагахь санна и дехарахь кхечу агӀор хьовзадахь, хьо галваьллачарах хир ву хьуна. «وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو». Хьуна тӀе цхьа хало еанехь, цхьа сингаттам, бала беанехь, и бала, и сингаттам дӀаайба вац хьуна сийлахь волуш волу АллахӀ Дела цхьаъ воцург. «وإن يردك بخير فلا راد لفضله». Оцу АллахӀ Дала хьуна цхьа дика бохам бан лиънехь, и дика бохам хьоьх дӀахьовзо вац хьуна цхьа а, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم». Шен лууш волчун неӀмат луш, шен лууш верг ойбуш, шен лууш верг охьатаӀош, шен лууш верг хьал деш веш, шен лууш верг могуш веш, шен лууш верг гӀелла веш, къе веш, массо а ма шен карахь дерг ву иза, гечдеш верг ву иза, къинхетам беш верг ву иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шех. Цундела оцу веза хила волуш волу АллахӀ Дала дина хила долуш долу доӀанашна жоп лучарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа а шеко йоцуш, вайн нияташ цӀена хилахь, хӀара гӀиллакхаш вай хьаэцахь, АллахӀ Дала вай дехначун жоп лур ду шуна. Цхьа а доӀа вай дийца ма-дийццара зене доьдуш дац шуна. Я АллахӀ Дала сихха, хьуна маслахьате ду аьлла шена, цунна дика хаьа вайначул а, хьуна маслахьате далахь а, сихха жоп лур ду хьуна. Нагахь санна жимма тӀаьхьатетташ хьуна маслахьате хир долуш далахь а, сихха жоп ца луш, и доӀа тӀаьхьо дала там бу хьуна. Нагахь санна кхана долчу къематденахь хьо цхьана балхо гатвийр волуш валахь, цхьа диканаш тӀе ца тоьа вай ма-дийццара, диканаш, вонаш терзан тӀехь узур долуш ду-кх. Диканашца кӀезиг делла, вонаш дазделла, хьо цхьа холчу хӀуттур волуш хӀума иштта далахь а, АллахӀ Дала хила тарло хьуна и доӀа, эцна хир йолуш йолу ял а, кхана долчу къематденна, эцу бӀаьрзалур волчу хьо денна хьуна дӀататта тарло хьуна. И доӀа бахьана долуша, цуьнан дуьхьа АллахӀ Дала хьан терза а, дуза а дуьзна, хьо хьалхаваккха тарло цундела. «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Вайна маслахьате дерг АллахӀ Далла дика хаьа, вайна а, вайна гуш дерг бен ца хаьа. Цундела дина хила долуш долу доӀа цхьа а эрна доьдуш дац, делахь а хӀара гӀиллакхаш, сиха ца валар, шегара къинош ца дийлийтар, Ӏеса ца лелар, АллахӀ Делан дозанаш доха ца дар, АллахӀ Дала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина хила долуш долу даккхий къиношех Ӏалашбалар, тоба дар, Делан дозанаш хета ца дар, Делан динан лерам бар, Делан динан билгалонаш церан лерам бар, иштта хилчхьана а, АллахӀ Дала жоп лур ду, амма шена луъу-луъург лелош а, тоба дар тӀаьхьа а тоьттуш, шен дегӀан ламазаш хьалха а баьхна, Къуръан, суннат букъ тӀехьа а кхоьссина, Делан дин букъ тӀехьа а кхоьссина, юкъана хьалаьттина шена жоп лур ду моьттуш верг, иза чӀогӀа галваьлла иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна.